Nah, sikok lagi. Kadang masyarakat ini apolagi galak duduk ngumpul-ngumpul budak-budak mudo ni. Kadang minum, beceka. Minum itu jugo minuman keras. Dicampur. Itu bukan lagi rugi, bukan lagi buat kamu bae. Buat wong banyak. Kadang kebiasaan, kadang kalau sudah minum itu kadang nak nganar. Bawa sajam, nujah wong. Buat hal lajunyo. Ujung-ujungnyo masuk penjaro, tangkep polisi. Nah, jadi apolagi yang minuman keras. Contoh sudah banyak. Minuman keras tu kadang dicampur-campur, dicampur ini, dicampur itu. Lebih-lebih apolagi itu campuran tu lah, dak ngerti lagi minuman itu. Jadi buat alasannyo hebat. Dak katik hebat-hebat yang mak itu. Kito minum minuman keras. Karno kalu kito lah sudah minuman keras itu, kontrol kito jadi sudah terganggu pikiran kito. Itulah kito galak nganar. Kawan dewek kadang ribut mulut, akhirnyo betujuan, mati. Yang rugi siapo? Yang rugi kito tu lah, keluargo. Kalu kito punyo anak bini, yang rugi anak bini kito. Kito jadi residivis, ditangkep wong. Karno sudah apo? Gara-gara apo? Minum. Jadi, tinggalkelah yang macam itu. Katik anunyo, dari segi kesehatan jugo dak bagus minum-minuman itu. Jadi, lebih baik dak usah minum minuman keras itu. Minumlah air putih bae. Cak Katim Hergo nah, minum air putih, anget-anget kuku, biar badan sehat. Itu yang namonyo minuman. Jangan kito minum miras dikit, ai, gagah. Dak katik gunonyo. Aman lah berurusan dengan polisi, saro kamu tebuang tu lah. Apolagi sempat ado nyawo ilang. Banyak kejadian macam itu. Sering terjadi kadang minum rame-rame, begal. Inilah yang kenyataan di lapangan ini, yang sudah kita tangkep juga sudah banyak. Dari apo? Pengaruh minuman, miras. Jadi tinggalkelah minum minuman keras, apolagi narkoba. Jangan siru nian, kagek pecah sikil, nangis. Salam Heri Gondrong.